Dieu est pour nous refuge et force, secours dans la détresse toujours offert. Nous serons sans crainte si la terre est secouée, si les montagnes s'effondrent au creux de la mer. Le fleuve, ses bras réjouissent la ville de Dieu, la plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu s'y tient, elle est inébranlable. Quand renaît le matin, Dieu la secourt. Il est avec nous le Seigneur de l'univers, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Venez et voyez les actes du Seigneur, il détruit la guerre jusqu'au bout du monde. Toutes les lectures de la liturgie de ce jour parlent de l'eau. La vision d'Ézéchiel parle de ce fleuve qui va grandissant et dont les eaux assainissent tout ce qu'elle pénètre. L'Évangile nous conduit près de la piscine Betzata et parle de l'espérance de cet homme persuadé que l'eau peut le guérir jusqu'à ce que Jésus le remette debout, lui, l'unique source du salut. C'est de ce fleuve, celui de l'amour de Dieu, porté par Jésus, qu'évoque le psaume. Le fleuve, ses bras réjouissent la ville de Dieu. Au jour de notre baptême, nous avons été plongés dans ce fleuve qu'est l'amour de Dieu pour nous chrétiens, pour chacun. C'est là pour nous une grande joie. Voilà pourquoi avec le psalmiste, nous sommes entraînés à chanter la joie d'avoir en Dieu un refuge sûr, une citadelle, un sauveur. Le pluriel utilisé par le psalmiste invite aussi à se reconnaître d'un peuple en marche, d'un peuple appelé à proclamer ensemble la confiance que Dieu nous donne. Oui, il est avec nous, le Dieu de l'univers. Il est citadelle pour nous, le Dieu de Jacob, le Dieu de nos pères. J'ai été touché par une chrétienne me demandant comment établir un lien virtuel entre tous ceux qui prient chez eux en ces jours sombres. Elle manifestait le besoin de rejoindre ce peuple engagé sur un même chemin et porteur d'une même espérance. Autant de gouttes d'eau qui constituent le fleuve qui détruit la guerre jusqu'au bout du monde, comme le dit le psalmiste.